Molwch yr Arglwydd, molwch yr Arglwydd o'r nefoedd, molwch ef yn yr uchel dere. Molwch ef am ei holl angylion, molwch ef ei holl luoedd. Molwch ef haul a lleuad, molwch ef yr holl sêr disglair. Molwch ef, nef y nefoedd, a'r dyfroedd sydd uwch y nefoedd. Bydded iddynt foli enw'r Arglwydd, oherwydd ef a orchmynnodd, a chrëwyd hwy. Fe gwnaeth yn sicr fyth bythoedd, rhoes iddynt ddeddf nas torrir. Molwch yr Arglwydd o'r ddaear, tân a chenllysg, eira a mwg. Y gwynt stormi sy'n ufuddhau i'w air. Bydded iddynt foli enw'r Arglwydd, oherwydd ei enw ef yn unig sydd yn ddyrchafedig. Molwch yr Arglwydd. Nef a daear, tir a môr sydd yn datgan mawl yr Iôr. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar Sul y Greadigaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Dyma bobl ifanc y Priordy i gyflwyno y darlleniad o'r Testament Newydd. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Felly dyma dwi'n ei ddweud. Peidiwch poeni am beth i bwyta, a beth i yfed, a beth i wisgo. Onid oes mwy i fywyd na bwyd a dillad? Meddyliwch am adar, er enghraifft. Dyn nhw ddim yn hau, nac yn medi, nac yn storio mewn ysguboriau, ac eto mae eich Tad nefol yn eu bwydo nhw. A pham poeni am ddillad? Meddyliwch sut mae blodau gwyllt yn tyfu. Dydy blodau ddim yn gweithio nac yn nyddu. Ac eto, doedd hyd yn oed y brenin Solomon, yn ei ddillad crand, ddim yn edrych mor hardd ag un ohonyn nhw. Os ydy Duw yn gofalu fel yna am flodau gwyllt, sy'n tyfu heddiw ond yn cael eu llosgi fel tanwydd fory, mae'n siŵr o ofalu amdanoch chi. Peidiwch poeni am fory, gewch groeso'r bont honno pan ddaw. Mae'n well wynebu problemau un dydd ar y tro. Wrth i fi baratoi'r oedfa hon yr wythnos hon fe ddaeth y newyddion trychinebus am y ddaeargryn mas yn Nhwrci a gogledd Syria. Gadewch i ni felly ymdawelu am funud fach a chofio'n weddigar ac yn fyfyrgar am bawb sydd wedi cael ei effeithio gan y ddaeargryn. Fel Cristnogion, 'y ni'n credu taw creadigaeth Duw yw'r byd a phopeth sydd ynddo. Duw yw'r creawdwr. Creaduriaid ydyn ni, ac fe fyddai'n beth da i ambell un gofio hynny hefyd. Fedrwn ni greaduriaid fyth a fod yn greawdwr. Un creawdwr sydd, a Duw yw hwnnw. Mae un o'r salmau, sef Salm 104, yn cael ei adnabod fel Salm y Greadigaeth. A'r hyn a gawn ni yn y salm yma yw crynodeb o benodau'r creu yn Llyfr Genesis, reit ar ddechrau'r Beibl. Mae'r salmydd yn datgan, Mor niferus yw dy weithredoedd, O Arglwydd! Gwnaethost y cyfan mewn doethineb. Y mae'r ddaear yn llawn o'th greaduriaid. A gwrandewch ar ychydig o adnodau pellach. Gosodais dy ddaear ar ei sylfeini. Yr wyt wedi gwneud i'r lleuad nodi'r tymhorau, ac i'r haul wybod lle fachlud. Trefnais dywyllwch fel bod nos, a'r holl anifeiliaid. Y mae'r ddaear yn llawn o'th greaduriaid. Mor niferus yw dy weithredoedd, O Arglwydd. A does dim rhyfedd bod y salmydd yn torri mas wedyn i foli Duw, Fy enaid, bendithia'r Arglwydd, molwch yr Arglwydd, O Arglwydd fy Nuw, mawr iawn wyt ti. Yr unig beth sydd ddim yn cael ei nodi yn y salm honno yw bod Duw wedi creu pobl. Ac os edrychwn ni nôl ar hanes y creu ym mhennod cynta llyfr Genesis, i ni'n sylwi bod Duw wedi creu dyn yn olaf. Beth mae hynny'n awgrymu felly? Wel, mae hynny'n awgrymu i fi yn un peth, fod popeth yn gallu bodoli hebddo ni. Yr awyr, y moroedd, yr afonydd, y tir, byd natur yn ei gyfanrwydd, a hyd yn oed yr adar a physgod y môr a'r anifeiliaid i gyd. Mae lot i ddweud dros hynny, yn does e? Ond credir yn draddodiadol taw dyn neu pobl yw coron holl greadigaeth Duw. A hynny oherwydd bod Duw, yn ôl Genesis, wedi creu dyn yn olaf, ac yn fwy na hynny, i fod e wedi ymddiried popeth arall oedd e wedi creu i'w ddwylo ef, wedi ymddiried i holl greadigaeth i ddwylo dyn. Mae heddi felly yn Sul y Greadigaeth, Dau Sul cyn Sul cynta'r Grawys, a mae'n gyfle i ni gydnabod yn un peth ryfeddod creadigaeth Duw, a mae'n rhyfeddod yn dyw i? Ac yn rhan o'r rhyfeddod hwnnw i chi a fi. A mae'n gyfle i ni yn ail i gydnabod o'r newydd ein cyfrifoldeb tuag at greadigaeth Duw. Ges i arswyd pa ddydd wrth ddarllen mewn un papur dyddiol am yr ynys symudol hon yn y Caribî ger Honduras. Mae'n symud oherwydd does dim tir yn perthyn iddi. Ynys o blastig yw hi. A maen nhw'n honni bod mwy o blastig yn y rhan hon o'r môr na physgod a bywyd gwyllt. Ac yn y Pacific, mae'r hyn maen nhw'n ei alw'n Saesneg The Great Pacific Garbage Patch, y casgliad fwyaf o blastig yn y môr yn y byd. A maen nhw'n amcangyfrif bod 1.15 i 3.41 biliwn tunnell o blastig yn cyrraedd y môr bob blwyddyn drwy'r afonydd yn unig. Ac oherwydd bod y rhan fwyaf o blastig yn ysgafn, dyw e ddim yn suddo. Yn hytrach mae e'n arnofio ar wyneb y dŵr a mae e'n creu'r ynysoedd symudol hyn yn ein moroedd ni. Ac mae un o'r ynysoedd hyn yn mesur 1.6 miliwn o gilometrau sgwâr, sef tair gwaith maint Gwlad Ffrainc. Mae'n arswydus yn dyw e? Nawr, fe'n crëwyd ni yn olaf er mwyn i Dduw ymddiried i greadigaeth i ni ac i warchod y greadigaeth. Ac mae Sul y Greadigaeth yn gyfle i'n hysgwyd ni, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg yn wake-up call, i ni gyd i wneud ein rhan. Er yn fach, mae'r ychydig o'i gosod gyda'i gilydd yn gallu troi yn fwy, a'n gobaith yw y bydd y mwy yn y pen draw yn troi yn ddigon. Tybed a fu rhai ohonoch chi yn y sgowtiaid eriôd? Fues i yn y Brownies pan o'n i'n iau. First Ynystawe Brownies, ac o'n i'n seconder yn y Bybachoids. Doedd dim merched yn cael bod yn y sgowtiaid pan o'n i'n iau, ond mae hynny wedi newid erbyn hyn, diolch fyll. Maen nhw'n dweud am y sgowtiaid pan fydden nhw'n gosod pabell ar darn o dir, fod rheol euraidd gyda nhw, bod rhaid i nhw adael y lle yn union fel eu cawsant yn y lle cynta. Nawr, fe ymddiriedodd Duw i greadigaeth i ni. Mae'n cyfrifoldeb arswydus o fawr, cofiwch. Mae'r dystiolaeth yn amlwg, yn dyw e, i ni lygru a difwyno'r greadigaeth. Ac felly mae nodi Sul y Greadigaeth yn gyfle i bawb, yn enwedig i ni Gristnogion, i gymryd sylw unwaith eto bod gyda ni gyfrifoldeb tuag at y byd hwn. Mae'n amser i ni ddihuno. Dyma un o bynciau moesol mwyaf ein canrif ni. Mae'n gyfrifoldeb arnon ni adael ein patshi ni o dir, ein creadigaeth ni, yn yr un cyflwr ac fel ei cawson ni ddi yn y lle cynta. Ni'n cael ein galw heddi fel Cristnogion i newid ein ffordd o feddwl a gweithredu, a dyw hynny ddim yn beth hawdd i wneud wrth gwrs. I ni gyd yn gyfforddus iawn yn dyn ni yn ein bywydau bych ni. Mae newid unrhyw beth yn gallu bod yn boenus ac yn anodd ar adegau. Ond mae'n gyfrifoldeb arnon ni i hawlio fod y gwleidyddion yn gweithredu polisïau sydd er lles y greadigaeth, a hefyd i addasu'n ffordd bersonol ni o fyw hefyd. Fe ddywedodd yr Arglwydd Iesu, Disgwylir llawer gan sawl a dderbyniodd lawer, a gofynnir llawer mwy yn ôl gan un mae llawer wedi ymddiried iddo. Mae Duw yng Nghrist yn disgwyl llawer gennym ni a gafodd ymddiriedaeth mor fawr ganddo ef. Gadewch i ni gofio hynny. Amen. Pan dorro'r wawr dros ail y mynydd llwm, pan eiro'r haul a serwau llawr y cwm, pan y byncia'r adar gan yn gynnar gôr, mi ganaf innau fawl i'r Arglwydd Ion. Pan welaf wen arwydd blodeuyn hardd, pan welaf wyrth aeddfedrwydd ffrwythau'r ardd, pan glywaf seiau danau'r meysydd hyd, Mi ganaf innau fawl i grëwr y byd. Pan ddelo'r hwyr a'i gwrlu dros y byd, a'r lloer a'i llewyrch llon yn gwylio'i gri, wrth fynd i gysgu am gael bod yn fyw, Mi ganaf innau fawl i'r Arglwydd. Gweddïwn. Greawdwr Dduw, a wnaeth y byd, gan ddod â threfn i'r anhrefn, gan lanw'r gwacter â'th air, ac anadlu ynom dan y di. Rŷn ni'n rhyfeddu at allu, yn cydnabod ein dymuniaeth arnat, ac yn offrymu i ti ein clod a'n haddoliad. Arglwydd, mae dy greadigaeth di mor ardderchog, a thithen fwy ardderchog na'r greadigaeth gyfan. I ni'n dy foli di am yr hyn yr wyt ti ac am yr hyn a wnaethost di. Dywedodd Duw, bydded goleuni, a bu goleuni. Ac fel y creaist oleuni orchfygu'r tywyllwch, i ni'n diolch i ti Arglwydd am oleuni dy wirionedd yn llewyrchu arno ni yn dy air. Ac gan i ni weld disgleirdeb dy gariad yn wyneb Iesu Grist, y gwir oleuni sy'n llenwi'r cread. Arglwydd, gwna ni yn blant y goleuni. Dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd. Ac fel y creaist y ffurfafen i gylchynu'r byd, gan ennyn ein harswyd a'n rhyfeddod. Diolchwn i ti, Arglwydd, am ehangder dy gariad, o'n hamgylch ac uwch ein penne, yn ein cynnal trwy lawogydd a storm, ac yn ein dysgu ymddiried yn dy ofal di. Arglwydd, rhoi ni yn ein ffydd orwelion eang. Dywedodd Duw, Ymddangosed tir sych, a dyged y ddaear dyfiant. Fel y creaist y ddaear yn ffrwythlon, a'i rhoi yn gartre i ddyn ac anifail. O Dduw agor ein llygaid i weld gwaith dy law ar fyd natur o'n cwmpas, ac i barchu'r ddaear a'i thrin yn gyfrifol, a gwarchod ei hadnoddau i'r dyfodol. Arglwydd, cadw ni rhag difwyno dy fyd. Dywedodd Duw, Bydded goleuadau'n ffurfafen y nefoedd i wahanu dydd oddi wrth y nos. Fel y creaist yr haul, y lloer a'r sêr i arwyddo dydd a nos a thymor. Gwna ni'n ymwybodol o dreigl amser, o ffiniau'n deall a'n balchder dynol, ac yn llewi'r haul dy gyfiawnder, deffro ynon ddeheuad am dragwyddoldeb. Arglwydd, gad i ni gysegru'n hamser i ti. Dywedodd Duw, Dyged y ddaear greaduriaid byw yn ôl eu rhywogaeth. Fel y creaist bysgod, adar ac anifeiliaid, i fod yn bartneriaid â ni ar y ddaear, ac i rannu â ni y tir, yr awyr a'r môr. Dysgu ni drysori amrywiaeth y creaduriaid sydd o'n cwmpas, a'u diogelu mewn tiriondeb a thynerwch. Arglwydd, cadw ni rhag byw i ni'n hunain. Dywedodd Duw, Gwnawn ddyn al ein delw, yn ôl ein llun ni. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Fel y creaist bobl o'r un anian â thi dy hun, a'i gosod yn stiwardiad ar dy fyd. Ac fel y deithost i'n daear yn y dyn Iesu, i'n gwneud yn greaduriaid newydd. Cadw ni mewn perthynas â thi, a dysg ni gyd fyw fel plant ein Tad nefol. Arglwydd, Dathlwn ein bywyd ynot ti. Fel y sancteiddiaist y seithfed dydd yn ddydd o orffwys ac addoliad, derbyn offrwm ein moliant ni yn awr, O Dad. Am i ti ein creu a'n cynnal yn dy gariad, a'n dwyn i fywyd newydd trwy dy Fab Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Derbyn ein diolch. Unwn yn awr i weddïo gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Byd.